Na noda ivunau ena noda lotu vula vou ena mataka nikua. Noda ulutaga, sa raica na Kalou. E va na ka au na via vakananumi keda na noda ulutaga oqo. Sa raica na Kalou na noda vuravura, na veika bula kece era sa bula kina. Sa sega e dua na ka sa yaco, se dua na ka me na vakarau yaco, sa sega ni kila na Kalou. Sa kila ka sa raica na Kalou na veika kece ga. Sa raica na Kalou na ka kece ga. E baleta e vakataudeitaka na nona vosa o koya vei Jekope, ni Kalou ena tiko vata kei koya ena veisiga kece ga ni nona bula. E dodonu meda vakavinavinaka kina ni sa raica na Kalou na ka kece ga e baleti keda ena noda ilakolako. Sa baleta na noda vanua, baleta na noda vakabauta kei na kena kawatamata. Koya sa vakataudeitaka na Kalou vinaka oqo na nona tiko kei keda, ena tiko vata kei iko ena veisiga kece ga ni nomu bula. Na ikarua ni ka eda vulica mai na noda ulutaga oqo, sa raica na Kalou. E baleta na Kalou ena vakabulai keda ena noda ilakolako kece ga. Koya eda vakararavi kina, koya eda masuta, eda kerea na nona vakacegu. Qo na veika sa vakataudeitaka oti o koya ni na vakabulai keda ena noda ilakolako kece ga. Sa kena ibalebale na noda vakararavi me kakua ni da lomalomaruataka, me dina na noda vakararavitaka na noda ilakolako ena dua tale na vula vou. Da vakararavitaka na noda vanua kei na kena vakabauta, ni o koya ga oqo na Kalou, Jiova na noda inuinui, koya sa tiko vata kei keda ena veisiga kece ga, koya ena vakabulai keda ena noda ilakolako ena veisiga kece ga. E vakadeitaka tale ga na vosa oqo, na Kalou sa raica, e baleta e vakataudeitaka o koya ena nona vosa vei Jekope, au na vakalesui iko tale ki na vanua oqo. Sa dau vinaka na Kalou ena nona veivakarautaki. Ni na yaco na gauna e dau vakataudeitaka ena noda ilakolako na noda vakalesui, meda lesu tale, eda taukena tale na vanua ga, na nodra ivotavota na noda qase, me vaka na isolisoli ni Kalou ki vei ira, vei keda tale ga na noda dui kawatamata. Ena ulutaga oqo, sa raica na Kalou, e dodonu meda vakavinavinakataka tiko kina na Kalou oqo ena noda ilakolako ena dua tale na vula vou. Ni vakadeitaka vei keda na noda ulutaga, sa raica na Kalou, e baleta o koya na Kalou ena sega vakadua ni na biuti keda ena noda ilakolako. Kalou koya sa tiko vata kei keda. Qo e dua na ka me noda ivakaukauwa, ni Kalou sa tiko vata kei keda ena noda ka kece ga. Sa sega e dua na ka sa yaco vei keda sa sega ni kila. Sa tiko o koya sa raica na ka kece ga. Sa sega ni dua na ka sa vunitaki ena loa ni nona iserau tabu. Ena italanoa ena noda lesoni ka wiliki vakalekaleka vei keda ena iVakatekivu 33, na italanoa ni nona veivakarautaki na Kalou ena nodrau sota na veitacini ko Iso vata kei Jekope. Sa balavu na gauna ni nodrau a veitalatala ena vuku ni mavoa ni duidui ena nodrau bula vakaveitacini. Sa yaco me kadre cake kina na vakasama nei Iso na tuakana me na vakamatei koya ena gauna sa na mate kina na tamadrau. Ia eda raica na veivakarautaki ni Kalou ena nodrau sota na veitacini ko Iso kei Jekope. Sa vakarautaka na bula nei Jekope. Koya eda raica na veika ka vakayacora ena bula nei Iso ena nodrau se bula vata. Sa gumatua Jekope ena nodrau veitaratara kei na Kalou ena bogi taucoko me yacova na mataka. Sa tamata qaqa Jekope ka gumatua ena yalona kei na nona ivalavala. Sa sega ni vakalaiva ena nodrau veimoqe kaya na tamata oqo me yacova ni kida na mataka. Eda vakavinavinakataka ni kaya na italanoa ni bera na nodrau sota kei Iso, sa vakamawe na nona gumatua na cauravou oqo ko Jekope, sa mavule na veiuturi ni dibi i Jekope. Oqo sa dua na ivakatakilakila vinaka ni nona veivakarautaki na Kalou me baleti ira na nona tamata ni bera ni ra veitata ni oti e dua na gauna balavu ni nodra veitawasei. Eda vakavinavinakataka a draki ni bula eda vulica ena italanoa lekaleka oqo, kau vinakata meu na wasea vei keda e vica na kena ivakavuvuli. Jekope na nona bula, e kaya o koya, au na sega ni laivi iko ke ko sega ni vosa vakalougatataki au mada. Sa ivakatakilakila ni dua na cakacaka ni veivakarautaki e dau cakava na Kalou ki na noda bula na tamata, me vakarautaka na yalo, me vakarautaka tale ga na yago, ka vakarautaka na kena draki kei na vanua e rawa ni na taucoko kina na nona veiwekani na tamata kei na nona itavi. Me taucoko kina na nona veiwekani na tamata kei na wekana, a ivakadinadina ni dua na veisau vinaka ni nona veiwekani na tamata kei na Kalou. Eda vulica ena italanoa ni veivakarautaki ni Kalou oqo, sa veisau na itovo ni lakolako nei Jekope. Sa kena ibalebale, sa yali na irairai se na cava ko Jekope makawa, sa dua na Jekope vou. Sa veisautaka na nona ilakolako, sa veisautaka na itovo ni yalona, sa veisautaka na itovo ni nona raici Iso na Kalou vakataki koya. Sa na sega ni vakatokai tiko na yacamu ko Jekope, sa na yacamu ko Isireli vou. Isireli ga. Sa kena ibalebale, Jekope sa mate vata na yaca oqo vata kei na veika makawa ka dau vakayacora, ka vu ni nodrau veitawasei vata kei Iso na tuakana. Sa vakatokai o koya ko Isireli, kena ibalebale a tamata ni Kalou, a luve ni Kalou, e nona na Kalou. Eda vakavinavinakataka ena nona veivakarautaki na Kalou. Oqo na ivakadinadina ni dua na veisau e vakayacora na Kalou me rau veiwekani taumada Iso kei Jekope, me vinaka kina na nodrau veiwekani, na nodrau veigauna vata kei na Kalou na Tamada. Sa vinakata e ke na Kalou e dua na kaukauwa ni veisau nona bula vakayalo Jekope. Kena ivakadinadina ena vakasama oqo e veisau vata kei na yacana. Sa kena ibalebale, e dua na kaukauwa vou e dau nona cakacaka duadua na Kalou, na nona vakasucuma na sala me baleta na kena wali na dredre e tu ena keda maliwa na tamata. Sa dau muria na Kalou na sala, sega ni tatadrataka se kila na tamata vakataki koya. Sa dau lewa ena nona ituvatuva, ena nona gaunisala na tamata kei na veika e vakanananu kina. Sa koto kina na nona veivakarautaki me veisautaka na bula, ka vakatokai tale ga ena yaca vou na ilakolako ni bula ni tamata rau sa tu vata kei na Turaga. Eda raica ena italanoa lekaleka kau vinakata meu dusia vei keda ena siga levu edaidai. Na yaca vou sa ivakatakilakila ni dua na veivakavoui e cakava na Kalou ki na bula Jekope. Kena eda raica ena vakasama ni talanoa oqo, koya na yaca vou oqo, sa rawata kina o koya na kaukauwa. Kaukauwa me rau veitata kina kei Iso na tuakana. Na gauna sa nona ga na Kalou. Kei na veika e baleta na nodrau bula na veitacini, sa vakarautaka oti na Kalou ena balavu ni gauna oqo me vakamatea kina na duidui, na mavoa e koto ena dui yalodrau. Sa kauta mai na veivinakati ena vosa e vakayagataka ko Jekope ena nodrau sota. Ni sa vaka na noqu raica na mata ni Kalou, na noqu raica na matamuni, ka ni ko ni sa yalovinaka vei au. Me noda ivaqa ena loma ni vula vou oqo, ena noda ilakolako. Na vosa e kaya oqo ko Jekope ena nona raici Iso na tuakana. Ni sa vaka na noqu raica na mata ni Kalou, na noqu raica na matamuni, ka ni ko ni sa yalovinaka vei au. Ena noda ilakolako ena loma ni vula vou oqo, sa na yaga meda vakayagataka na rai, na rai vou e vakayagataka oqo ko Jekope, sa vaka na nona raica na Kalou, na nona raici Iso na tuakana. Na itavi sa na dredre meda na qarava vakataki keda. Ena yaga meda na solia na gauna vinaka vua na Kalou, me rawa ni vukea na yaloda kei na lomada. Sa vakarautaki keda na veivanua duidui eda dui tu kina, me vanua e walia kina na Kalou, dredre ka vakamatea mai na noda bula, veika e dau malewa kina na noda veiwekani. Ia na nona gauna na Kalou sa gauna vinaka. Ia sa na yaga meda na vulica ena italanoa oqo, meda tamata qaqa ni veitaratara kei na Kalou, meda kakua ni soro. Meda tamata qaqa ni veitaratara ena ka e dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Meda kakua ni vavakoso druka ena vuku ni draki eda lako curuma. Meda tamata qaqa. Meda taura matua na noda vakabauta na Kalou, ka da veimoqe kaya ena siga kei na bogi, me yacova ni da sa vakila sa ka e vou ki na noda ilakolako, na ka e kauta mai na Kalou, na vinaka ni noda veitaratara vakayalo kei na noda veitaratara kei koya ena veika e vakarokorokotaki kina na yacana. Dau vakamawe ki na bula na vinaka ni noda qarava na cakacaka vakayalo ena noda bula vakayago. E dau vakamawe ki na noda bula e baleta na cakacaka vakayalo eda cakava ena vuku i Jisu, ena vukuna na Kalou ena bula oqo, a sega ni ka wale. Sa nona inaki o koya me rawa ni kauta laivi na mavoa e dau tu ena keda maliwa na tamata, me vakatubura o koya na veiwekani vou oqo, me rawa ni vinaka kina na noda raica na Kalou ena veitabagauna sa tu ena matada. Ke na sega ni vinaka na noda raici ira na wekada, ena sega tale ga ni vinaka na noda raica na Kalou ena noda ilakolako. Sa vaka na noqu raica na Kalou, na noqu raica na matamuni. Sa dua na vosa e bolea na noda ilakolako, na vosa nei Jekope oqo. Na vinaka ni noda veiwekani kei ira na wekada sa irairai ni vinaka ni noda veiwekani kei na noda Kalou. Ni ko sa raica na Kalou ena savasava, ena savasava na nomu raica na vuravura, ena savasava tale ga na nomu raica na nomu inakinaki, se na nomu ile, se na ka ko vakanananu kina ena veisiga kece ga. Ni savasava na nomu raica na Kalou ena veisiga taucoko ena nomu bula, ena savasava na nomu raica na nomu vuravura, ena savasava vaka kina na nomu raica na nomu inaki kei na nomu qarava na nomu itavi. Ka na sega ni vakalatilati ena nomu qarava na nomu itavi e dua tale na ka, ka ni sa cava na gauna dredre oya me vaka rau a lako curuma na veitacini o Iso kei Jekope. Na tamata qaqa na nona veitaratara, ka qaqa ena nona veimoqe vakayalo kei na Kalou, Na tamata e sega ni vakacauoca rawa ni dau qarava na Kalou ena nona bula ena veigauna kece ga. Tamata sa vakasavasavataki na yalona kei na nona vakasama, sa vakasavasavataka na Kalou na nona sala kece ga. Sa sega ni da na samaka ena duatani na kaukauwa, na dredre, na butobuto, na dredre e tu ena keda maliwa ena gauna bolebole eda lako curuma. Sa rawa ga ena tamata qaqa ka gumatua ena nodrau veitaratara tiko kei na Kalou ena siga kei na bogi, me yacova ni da sa vakadinadinataka ni da sa vakalougatataki kina mai vua. Au vakadeitaki keda tiko ena noda ilakolako ena vula vou oqo. Ni ko sa raica na Kalou, ena donu kina na nomu ivalavala e matadra na wekamu. Ko na sega vakadua ni na donu na nomu ivalavala e matadra na tamata, e matadra tale ga na wekamu, kevaka ko na sega ni raici koya vakavinaka na Kalou, me vaka na ka sa qai raica ko Jekope ena nona raici Iso na wekana. Sa kaya kina o koya na vosa vinaka oqo: Ni sa vaka na noqu raica na mata ni Kalou, na noqu raica na matamuni. Kaya ni ko ni sa yalovinaka vei au. Na ka e raica na Kalou, na yalovinaka, na vinaka ni yalo, na vinaka ni rai, na vinaka ni vakasama, kei na vinaka ni noda inakinaki. Qo na ka e raica na Kalou. Ena dolava na Kalou, vakarautaka na kena gauna kei na vanua me rawa ni vakadeitaka kina na Kalou. Sa lomani kina na tamata kei na wekana. Sa iyaloyalo ni noda lomana na Kalou kei na noda itavi ena ka kece ga. Au sa vakadeitaki kemuni na noqu ivavakoso lomani ena sigalevu edaidai, ni ko sa raica na Kalou, ena donu kina na nomu ivalavala ena matadra na wekamu. Ni ko sa raica tale ga na Kalou, ko na ciqomi. E baleta na Kalou ena nomu veitaratara vakawasoma kei koya ena siga kei na bogi ka sega ni vakacauoca kina. Sa sala ena ciqomi keda kina, sala me rawata kina na tamata na nona vakacegu. Au sa nuitaka na voqa ni vosa oqo, e noda ivaqa lekaleka ena vula vou oqo, ka da masuta me na vukei keda kina na Kalou levu ena noda lako curuma na veigauna dredre ni noda veitaratara kei na vuravura, kei na kena bolebole, kei na kena itavi. Ni da raica na Kalou me vaka na ka e raici Iso kina ko Jekope, sa vaka na nona raica na mata ni Kalou, na nona raica na matamuni. Kaya ni ko ni sa yalovinaka vei au. Sa vu ni noda raica vakavinaka na Kalou ni vinaka na yaloda kei na lomada vei ira na wekada ena noda qarava na noda itavi ena veisiga kece ga. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa. Noqu masu na ceguva me vosa vakalougatataki kina na noda ilakolako ena dua tale na vula vou sa tu ena matada.